Egento gioka nancha, CBC, CBC, CBC nero nanche, ekiagera abalimu bonsi banchire chi CBC. Noroche ase CBC egokora, riria oaregete echae iga, mabere bairire. Huku ekitaka hivi mayai imeenda CBC, ukiuliza CBC. Eh. Omanyete eki abakungu bare barabwo, abakungu inwe nabo bachim nabo ng'aki, yaani mosacha ere buna agatongetwe Josephine, nindwara ndare inse, ntegeire omwana ng'aki mkate hakuna Daddy wapi mkate mpaka ekerende inse. The book of Numbers 8, 23 to 26 it says if a, a person works for 65 years he has to retire. 60 Ng'aki mogoteba bono? 60 The Bible says 65 but the government copied. Egovernment eye yakobeti. Eh. Ekareduce. Naende mbuya yabegete omwalimu ogende in ekero ore obwate strength konyara korabia eke ekerango. Omanyete abanto mbare bakoritaya bagocha baererete. Aria konyara ko nonye na eritoke gosira, mwalimu oyo kwagenda ka when you are young, when you are genetic, okonyara gokora ebinto, okonyara go focus. Gose bono, egetabu ge ngetabu ki nateba? Numbers 8, 23 to 26. Madam, you are getting what I'm saying. Naigo ogoteba ng'a ritoke. Eh. Numbers egoteba ng'a ekero abanto bakorire emiaka ositini na tano bagende araria nka. Bono bagende ka, omwalimu nka ogochia. Eh, ekero gwachire ka, okore ebinto binde bianka bigotungetie. Kora ebinto biao. Abanto mbare bakweba sana. Mwalimu timanyeti gose nkwarobereti ng'a noche ogende ritaya rimo. Omanyete abanto mbare bakoba emeremo bweba, buna bono abanto ba Nairobi bakweba, kakure twachaka enyomba, abamoikoigwa, twachaka enyomba twamoakanera omoferi, twaakana mpaka omoferi, omoferi igo moigwete? Twaakana mpaka omokungu, twamoakanisia. Barenge monyigwete? Eh. Ek- Egotinda chiesiki. Ebinto mbire aa ebi ngokoa omwalimu. Ebigoteba ng'a 20 tips for happy retirement. 20 tips for happy retirement. Number one, you order yourself. You program yourself that one day I will retire. Number two, you put your finance in order. Before you get out of retirement, you have to put your finance in order. Yaani enibo yao onyebeke buya, obeke ebinto biago buya, eh, ase omoroberi. Abanto bande omwalimu okonyora agachete etuka ase abanto batari kogora kende. Arigete ng'a soda baridi, ochia goeta oo soda baridi inche gokora mpaka akagacha etuka naende ende. Akagachora embori oo, akagachora embori, akarika erieta ng'a bucha, ng'a nyama ya mbusi, atambeti chibesa oo, nyama ya barenge mwaigure. Igo natebire amang'ana a finance, abanto abange finance echigosira, finance egosira, madam, abange finance echigosira. Finance egosira madam huyu atakuelezea huyu eh. Finance chibesa echigosira ekero abanto bakorwa ase eserekari binto biabo batari kobanga buya atabangeti nore bwoye buya are you getting? Eh buna bono esimi okonyora esimi chibesa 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 lakini esimi eye Esiekire monto onde atari goaccess, mong'ina ogo atari goaccess, mogaka ogo atari goaccess, abegete chipassword gose eye nosirini. Abanto bande bakure chibesa chiabo chiakorire ng'aki? Chiasirire abanto babo batari gochikera madam Josephine, batari gochikera. Abanto bande bakae esimi yaye maa, imaa esimi. Mpaka Safaricom yakonyeka, barenge mwanyigure. Eh, abegete epassword ye ye message, abeke epassword ye ebesa, abeke epassword ye enyomba. Eh, eh. Eye esi mpaka esimi naende abanto bande arigete ng'a betiri low. Ogokagana na omonto ari e- e- esimi egoteba ng'a betiri low ng'a esimi yaerire, naende na omonto arigete ng'a betiri low. Mwalimu, prepare up for downs. Konya igaa nigo ogocha iga, gwasomia ogosomia kwaragera aa, nabo oragende ka, prepare lunch enyoru, prepare for up downs. Ebinto bono mbigochi koba buna ore obereti. Aye nabo oraike onyore endagera teiyo, noba omwalimu, omanyete namaete mwalimu, watu wako na nyumba ya ya permanent, inche aigwe fiki. Nilitania hivyo madam, ati ukijenga nyumba ya, ya permanent hakuna njaa. Nilikuja kugundua permanent itakuwa lakini njaa itakuua. Prepare for up downs. Mbarenge mwaigure ng'a nigo natebire. Ee, egento kende mwalimu when you go home because you prepared well things you eat well. Oragere ng'aki? Oragere ng'aki? Ee, abanto bande mbare agosaba ebinto atabwati. Motare gokaranga amagena ayio, na ngoko egokarangwa tekori Eh, you eat well when you go home. Eh, madam oria, naigwe madam oria agateba ng'a okwagenda home otabwati any wound, you are good. Eh, you are very strong. You eat well. Egento kende, when you go home, you develop. Omanyete abanto mbare bakoritaya atari konyara korwa nonya na ekonda. Yaani arasara mpaka ase omonyene ere omonyene. Arasara, atari korwa nonya na ekonda ere omonyene. Madam nasema hiyo sio naelewa. Hata kuna watu wameajiriwa hata wenyewe hata hakuna watu wanasaidia katika kijiji. Korikire naye make sure ng'a ngokonyora abanto bande barenge mwaigure. Eh. Josephine mbobe ngoerese. Mm. Nkoinyorete. Mwalimu you develop when you go home. Number 6. Exercise your mind daily. Exercise your mind always when you are at home. Egento giogotari gocha gokora omwalimu toche oebe naende kobogoria ebitabu ng'a ngocha rokia ore. Ng'a ng'ererie ebitabu ebi abana baria omanyete akorota ng'a ng'e ebitabu ebi. Okay. Omanye goteba egento kende, keep physical active, yaani omobere oyo tobasa kogenda obe reluctant, eh, kwaraboka rimo iga, kwaramonyoka, kwamonyoka, nario orabe buya. Engoso egento nkere nakora research, abalimu abange bagokwa after 3 years, ekero babwate stress chinyinge, batari koragera buya, batari gwesoka buya, omwalimu onde abanto bakorwa emeremo, naende okogenda hoteli, omwalimu totoka oo. Ng'oikaransete hoteli otabwati mobango, ase abanto bakoria egento, ng'a omonto onde ogosiba egento naye gwasiba embeo. Mpaka omonyene ocha gotebia ng'a imoka ecustomer ekore ekaranse. Don't do that. Okay. Agoteba. Communicate with people when you are at, you are at home. Abanto bande bakwerire chirumu ime nyomba mwabo. Kiagera they don't communicate. They don't communicate with others. They don't communicate with their neighbors. Communicate when you are at home. Aro akore ng'aki? Igo egiosiki, otware egiosiki onye konya tobwati, tware egiosiki, you talk with pe eh, naborie omonto onde ng'aki, ngokwania ore mokaga ekero kwabokire, ng'a emiaka eye twabeire yonsi onya komokwania imoroche Communicate and when you are happy, and when you are happy, you top up your ears, you don't die before your time. You communicate. Abanto abange okonyora oyomo abwate egasi mwaye, okonyora omokungu akatwara egasi, omosacha agatwara egasi, eh, kera omonto akobitiokeria ensemo eyemo, kera omonto otioki, kera omonto abwate ekebunguo kia bwoye, kia eroom ya amenity eward, kera omonto egu amenity ward, kera omonto aro. You will die soon omwalimu, ntotageti okwo bwango, eh. Agoteba ng'a make peace. and move on. Peace is a medicine. Without peace, nobody can move. And nobody, no any human being who doesn't need peace. Eh, omonto oragatebe ng'a give me peace of what? Eh. Peace without eating, when you have peace, okonora okonora onorete onorete peace. Noria emboga, yaani omobere ogocha bwoka, peace. Lakini ekero otabwati peace, nosubwa ebucheri. When there is no peace, eh, yaani noegwe binto togokora ng'aki? Mwalimu unaelewa hii? Unaelewa? Yeah, we will just interpret later. Don't worry. So long as you are within. Mm. Make peace, make peace, and move on. Make peace. Okay. Check your health always. Check your health always. Eh, afya. Afya yako. Uh, somebody says, your health, your wealth. Your health, your simuseme. Your health, your when you are down, that's your poverty. That's when, when you are eh, down. That is poverty. Mwalimu. Kero orwarete ore ense, maete ekiya abakungu bare barabwo. Abakungu inwe nabo bachimi, nabo bang'aki. Yaani mosacha ere buna agatongetwe Josephine. Nindwara ndare ense, ntegeire omwana ng'aki mkate hakuna. Daddy wapi mkate? Eh, Mpaka ekerende ense. Madam, huyu anakuja nyumbani. Sasa mtunze, tunzana. Na mtu mwingine akasema tunza punda na punda. Kumbe mnaelewa. Eh? Oikiyo mwalimu aye. Toikonywa marua. Basacha bande bakoruna chibesa iga ba baritayire, bagenda gochikumbura aria ase ebinto biria bigokunwa bikorwa ng'a stupid. Ebinto mbire aria bigokunwa ng'a stupid, stupid, eh, nabo bakonya gotenga, kuna wasee wana wanatoka kazi, ameacha kazi ya serikali, anaenda ile nyumba ya, ya vinywaji vya vileo eh, na abakungu bale iga, kuna wanawake acha dansi kwake, lakini kule ndani ana dansi. Wale wamama wanaingiza mikono yote, mwingine anaingiza hapa, anasema toa wewe. Lakini akipika kwa poma anakuuliza mpaka dururu, lakini kule kwa watu wazee unakunywa nini mama eh? Kwa wale wasichana hawaulizi, aulisi bale kama nyuguli eh? Naende omokungu nabo ara- aragere obe gose toba mokungu eh, enibo egocha baba enibo bono nachaegwa enibo noche okumburerwa eyogochireka tochibeka echabati igoro esananana mambi mambi kera amarogoba esananana aa. Eh, ebinto ebi ninche ngokoa nde, ngokoa nde, ebinto ebi naroseti igoro yao. Agoteba iga, mwalimu, huyu anasema hivi, retirement is not the end of the road. And you should never give excuses when you are given obligation at home. Ni kustaafu kwa Kiswahili. Mama wangu ajiri. Eh, ukistaafu kuna michango inafanyika katika kanisa ama kwa vijiji. Watu wamestaafu wanasema unajua nilistaafu. Tochikoba igo. Ng'omwaete na na naritaya timbwati kende nore kende. Ama ni aje? Mu- Fomu ni gani? Rada. Pesa afanye nini? Atoe, asitoe excuse ya kwamba nilistaafu sasa hakuna kitu. Mwalimu wewe sio hivyo. Unajua hao watu wa mitisamba, watu wa mitisamba akiona ataenda ako karibu kukufa, anatafuta kijana mwerevu kwa, kwa boma yake wa mitisamba. Mitisamba sisi mnaelewa, anaweka naye anamwambia ya niko karibu kutoka, na wewe simamia hii mitisamba ya natumaini ya kwamba kwako kuna mwalimu ako tena ateba natumaini yaani nkorenge ng'a naka enateba ng'a Onye abanyemete, abanyamesira, ogotwara omwana omonyamesira, embande, gati naki nare koeresa? Naye bwogo omwalimu akore ng'aki? Ee, ekiagera gwasomirie abana babeire abalimu goeta goeta, na bwogo omwalimu atoke ase erita ria Yeso. Naye baba omwana atoke omwalimu. Kiomoerio, ebi ngokoa, ebi ngokoa. Ekiomoerio, before you expire, before you expire, inspire others. Before you expire, do what? Mm. Omanyete kare abalimu, ab- mwalimu wa kitambo, mwalimu wa primary, leo vitu imebadilika. Wakati ni ulikuwa unaona mwalimu akienda salary unamwonea m- ki- ki- ile kibuyu Eh, eh. Unajua hiyo anaenda msara Eh. 5 liters na anaenda kilometers, hapandi gari rahisi, kilometers naleta mafuta. Lakini siku le- ya leo vitu imebadilika, abalimu lero nabo babwate chituka nabo babwate chigari Para. Abalimu nabo babwaterete economy amaene. Gose bono gaki. Naende gokora enyomba permanent, chibinto ebinene ebinene, abwo mbwa omwalimu. Nki okondigereria? Josephine, yaani ense eye abanto bakonyete ense eye na abalimu. Onye oroche gokoretera omwana otamanyeti kende. Kwamochaki, abalimu omanyete nabo bare abalimu koruka mpaka omwana mpaka omwana omanya, oroche inche omontigere omwana ekeng'werere tinkomanya ase aigwete bobe, inche omosacha. Lakini omokungu nabo akogendia omwana mpaka aigwete bobe, mpaka kagochaka gokwana, omwana gakong'ua brrr, nere omobuya brrr bonsi. Inche oroche ng'a inkomobugera mpaka toigwa Igo omwalimu is a very special, a very important instrument in this world. Omwalimu noyo bweng'e bweng'encho. Otatiga abaibori inwe mogocha mwakora bobe. Abaibori, okorama omwana, goteba ng'a ebunda eye. Ng'ombe eye, naende mwamanya gocha ne chisirasi motiereti, otagete gotiereria omwalimu, egento gioka nancha CBC, CBC, CBC nero nanche, ekiagera abalimu bonsi banchire chi CBC. Noroche CBC egokora, riria oaregete echae iga, mabere bairire. Huku ekitaka hivi mayai imeenda CBC, ukiuliza CBC. Eh. Sasa mwalimu ambaye umestaafu wakati rika ambaye imekuja ikaraigwa amestaafu wakati rika imekuja kidogo kidogo, hii ya Kiswahili, hii ya Kiswahili na Kiingereza, mwalimu mbuya gwatama Eh, CBC bono echete omogaka tama Eh. Genda ka mboro ore gocha CBC aba abalimu bachire abake bagochikwana egeswahili gete kwarora ngokogamba bare bagoteba ng'a I don't want to tolerate nonsense aye kwaigwa ng'aki siba ritororo erire moino abwo. Mwalimu, you just in our mother tongue. I don't know how I can translate to your to English or to Kiswahili. Eh. Eh? Unajua walimu wa sasa hata ukiwa kwa serikali, ukiwa na hii kisasi kidogo kidogo, hata atakwambia weka signature kidogo hapa hivi, anaiba, utafuatwa. Wewe utafuatwa ili uende mapema. Mwalimu ekwagenda kabuya ekiagera mwalimu wa primary, hakuna siku mwalimu wa primary atakuwa mwizi, lakini hao kuelekea hapa juu, walimu wa primary you are blessed. You are blessed. Kitu ambao utapata mwalimu wa primary amba, tena amesahau, sio kuchukua ni choki iko kwa mfuko, tena sio msima hawezi kuchukua yote, nusu ama ni aje? Bono mwalimu gokogenda emeremo eria konya ogokora ya ekanisa onye kore ase omokia. Gose bono tari boigo? Egetabu gia Isaya 8:18 nonya nakoreire ebi nakoire, ebi nakoire ebi. Ochi konya kobanga eh, nagokonyire aye notanya korika. Eh, nakoire bionsi. Okogenda koko nomogo. Isaya 8:18 egoteba ng'a now Lord, now Lord, the children whom you gave me, myself, my family, the children and myself, we are a sign before the Israel. Iga efamiri yao omwalimu na abanto ba ase ina aria ekenyoro kiao kibakonya goteba ng'a aria bwong'o aria bw'omwalimu marita. Example, nabo ngoteba igo, Nyasae agosesenie omogaka, Nyasae agosesenie emeremo gwakorire aa, gokogenda ka ogende nomorembe o Nyasae. Eh, gose bono gaki, mokomosabera amaya? Eh, morisemo, mokomosabera amaya? Eh, gose okaete nakwebire? Mokomosabera amaya igo? Nyasae amokonye, gakogocha ka, nainwe momo chinguru iga abe nainwe ase erita ria Yeso. Akitoka hapa kwa shule, mwalimu mwingine atachukua usukani, ataendeleza shule itaendelea. Kuna kitu nilikuwa naambia walimu wengine, watu wengine, kama ukiwa na bosi wako usiwe na fitina na yeye, muombee apate madaraka. Akipata madaraka upande huko, ama namna gani? Si Mungu awabariki wote. Simama tuombe.